nasaun membru Organizasaun Intergovernamentál G7+, halibur malu hamutuk iha Nova Iorke, hodi diskute asuntu importante tolu hodi haree ba futuru organizasaun nian. Diskusaun asuntu tolu ne'e mosu iha ámbitu simeira nivel aas G7+ nian, ne'ebé hala'o iha edifísiu Organizasaun Nasaun Unida, Nova Iorke. Pontu segundu ko'alia kona-ba importánsia mantein pás no estabilidade iha nasaun membru ida-idak. Pontu ikus liu ko'alia kona-ba mudansa klimátika ne'ebé daudaun ne'e nasaun barak hasoru. Fokus de diskusaun membru Estadu sira horisehik, liuhusi xefes de delegasoens, ho mós reprezentantes sira husi ministru negósius estranjeirus, ministru sira, sira foka, ha'u bele kategoriza iha áreas tolu. Ida, sira fó importánsia ba grupu G7+, katak haree husi multilateralizmu ne'ebé ke agora daudaun falla iha mundu. Sira haree katak grupu G7+ emerje ona hanesan grupu ida ne'ebé ke sira iha esperansa, grupu ne'ebé ke bele halibur sira, hodi bele sai plataforma di'ak ida, hodi bele sira bele fahe esperiénsia ba malu. I barak mós horisehik sira ko'alia kona-ba, segundu pontu, sira ko'alia kona-ba esénsia ou importánsia mantein pás no estabilidade iha ita-nia rai-nia rain. Sira bolu, balun bolu kona-ba atu halo eleisaun, hanesan agora iha Sudaun do Sul. Sira husu para G7+ ajuda sira em termos de, la'ós de'it mak bá ajuda sira halo eleisaun, maibé fahe esperiénsia kona-ba lisoens ne'ebé ke hetan husi eleisaun husi rai sira seluk, para mós sira mós bele aprende ou bele toma nota em konsiderasaun. Tuir fali mai sira mós ko'alia kona-ba mudansa klimátika ne'ebé agora daudaun país barak enfrenta. I husi ne'ebá sira hatete katak G7+ nu'udar plataforma ida bele servisu hamutuk ho prezidénsia COP28 ne'ebé ke iha tinan kotuk prezide husi Uni Arab Emirates, UAE, i agora prezidénsia COP29 agora mai Azerbaijan, ne'ebé sei hala'o iha novembru. I G7+ servisu hamutuk ho sira para lori nafatin, sensibiliza sira nafatin kona-ba dezafius ne'ebé ke país afetadus por konflitu ho vulnerabilidade enfrenta, ne'e. Aleinde ne'e, nasaun membru sira diskute mós kona-ba podér no alvu ba rekonsiliasaun. No nasaun 20 ne'ebé hamahan an iha G7+ hakarak apreende rekonsiliasaun husi Timor-Leste. He will be putting together a report which will be part of us, and our Prime Minister expects a report from individual ministers attending here. So ours will be presented by Derek, given to me in our table at in cabinet. Durante nasaun membrus G7+ halibur malu hamutuk, hatudu solidariedade ba malu, no hatudu espíritu atu koopera ba malu.